Las críticas de las personas negativas. Conocemos a muchas personas a lo largo de nuestra vida. Muchas no han sido agradables, pero en vez de criticarlas, lo que debemos hacer es ayudarlas. No sabemos, no conocemos su corazón. Quizás una palabra amable haga un cambio en sus vidas. Cambiar al mundo es imposible, pero si cambiamos a una persona, nuestra estadía en esta vida no habrá sido en vano.